Sister Emily. Emily Ojibwe. Ati. Eleri Ojibwe. Fainton Dita Oiti. Dergoid. Ati. Ina Dergoid. Lera Tindu. Dwi byw yn Sain Tathan gyda mam, dad a dau ci o'r enw Gizmo a Bento. Ati. Dwi byw yn Gontan gyda mam, dad a un brawd o'r enw Carwyn a un ci o'r enw Rico a yn tŷ ar wahân. Ble roedd ti'n mynd i'r ysgol? Dwi'n mynd i'r ysgol i'r wyth. Mawddeg, mawr! Rif fy hun. Beth oedd ti'n hoffi? Dwi'n hoffi menata, achos mae'n nerfus. A dwi ddim yn hoffi judo, achos mae'n diflas. Dwi'n patino. Dwi ddim yn hoffi. Dwi'n hoffi dansio achos mae'n hwyl, ond dwi'n casau pel-droed achos mae'n sbwriel. Dwi'n cytunio. Oes brawd gyda ti? Oes un brawd gyda ti, o'r enw Cadwyn. A ti? Oes mae'n dau brawd gyda fi, o'r enw Samuel a Joseph, a dwi tri chwaer gyda fi o'r enw Jenny, Rebecca.